masih menawarkan spot-spot untuk berswafoto, kawasan Pantai Jetis di Kabupaten Purworejo juga memiliki lokasi yang pas. Selain dapat menikmati keindahan pantai, Taman Payung yang beraneka warna akan menjadi latar kece untuk koleksi foto Anda. Pantai Seribu Payung, itulah julukan Pantai Jetis di Purworejo, Jawa Tengah. Yap, tak hanya tawarkan pesona pantai, dengan paduan hamparan pasir, debur ombak, dan hangatnya angin laut. Pantai Jetis juga hadirkan beragam spot selfie kece, mulai dari latar payung warna-warni di setiap sudut hutan cemara. Dekorasi unik, sayap kupu-kupu hingga jembatan cinta. Enggak heran, pantai yang baru dikembangkan pertengahan tahun lalu ini selalu ramai pengunjung. Terutama di akhir pekan, jumlahnya bisa mencapai lebih dari 500 orang. Wahana-wahana lain perlu ditingkatkan untuk menarik minat pengunjung, karena sekarang banyak orang-orang untuk berpelesiran minggu atau Sabtu ingin berlibur, termasuk saya sendiri. Secara swadaya, masyarakat terus berbenah dan meningkatkan fasilitas. Ciptakan Pantai Jetis, ikon wisata Purworejo, dan tentunya alternatif wisata kekinian. Agung Nugroho melaporkan untuk NET.